की Khubor ka Bate Se TV. Lawan Rashapi ka Frank Yamaha. Visit Yamaha showroom for big discount and very low down payments only this August. Don't miss out. Contact 96129-51198 or 96129-51298. Usambut Menteri Rangba Kajalla ubak seniab halang dahar, haga arpulai terik unailar arajar arpusau, ulaong bagi jingkeno jong Presiden ka Meghalaya Pradesh Congress Committee ubak Vincent H. Pala, kideitang kijingkeren ki bumdan nongrim. Haga jing yakren bat kilat patai kubor ubak seniab halang dahar ulaong ba umla muddur satya ba uriu don buram kum ubak Pala. Un keren ya kiktien ki bumdan nongrim bat ki bumla satya ban pediang. Kung katulad ng statement ko nga daw 10% ng BHP. Mono ating wares katulad na saray baro tibuli ka bro. Katulad daw totally wrong nga daw NPP. Point number 1. Today musuh tu I'm NPP General Secretary. Tabanong subo baniling bat ka BHP. Hakan ko ko. Haot tong ikum government ni telang bat BHP la news naman for development. Ni kum ga state Meghalaya ga state barit ni don kam ke support stang komen undang ni like ni ke lang nak mentah banyak support for development activities kata dai ka di mud jonga MD komen mudah bengite lang min long 10% ni ke BJP ni long 10% ni kita di arrest kan which is totally false and baseless allegation. Pi awai ngakwa pan express ni ke di somong ikum kena yalam dong state. Kamtam baro sikatu ngaju borom yo mapalaku XMP jong. Hagaju ipor tu la arts nem tam la stem ulong kumu MPC president uriu borom tiba. Ni kum gini kitin lapla kitin kam kai ban express ban ken personally yo member. Makan kitin sutu nak tang bang singam. Ngasam kini kedingi kum kino yalam. We are responsible of the state. The government kumbuong lay ka company lo uday bantip kaying juga kawan na ka business ka politik uday iwan na ka business percaya baro kitip uday construction company but business houses tatara kanu buong kung gutu ba ka corruption charges katu ba don ka illegal drug activities ngong which is totally wrong ni so si ban so kung gini kintin no ruwen irong ba obodon Nim expect ro ban mi kum gini immaturity statement no MPC President Congress ta. Namara ka jinsi siya ay udah memperkat soal lade. Lado po ulong President MPC. Maru simpati pet sa kaan ki Congress sa TMC. Balila usang bahama kita bro. Poy ka general election ka amparin ukimfa barap sang kirung NPP. Balay kot mangam kita. Kan bawa piti so kumai baru ba herbon ki pet UDP. Yo umla man handle ya kaying na chong. Paman tapat lai sausi lai barokon. Ki mek salay ki MLA Congress ka NPP. Kabah kamado uday bandilay kumu president. What is wrong in their houses? Banong sebutan na kadaw kiway pet party na kani kala day kum ka practice Congress na pet. Si Sindon sa TMC, sa Congress, UDP, banong ban belim balik NDP. Tapi ini kum kan bi subah padon ki parlok ki ban kwa mandung. Day harmus man ko. Teban kan klaim di klaim makor ba corruption kani kate. Bani ka proof. Tabanong lagi company juga lagi benar sekarang ko CBI. Miku gusto ka ngitim banon CBI tado matapos sa government jung. Kabasyo si balong ba kumu XMP jungi. Penmi kitin jung ka drop. Ban ongole ba kinok hidrok company jungi. Maso kani we should be collectively as a responsibility leader ban fight ban eliminate ka drop posting jungi. Ban charge community legislation which is totally baseless nga sa ko babso tunap. Akarpado manong personal nuno na mapiti nga baro sa tuwi. Ngaju bor mo mapala ko mo pijungi. Ngaju itrero ko mo pijungi hapo yung Congress. Hanay banongi subo ban kan gitin diginya kung sutunan nga sa kumrong ba which is not accepted by me.